Ini adalah menu makan malam. Kita lihat isinya. Ini ada nasi. Apa ini? Ini ada daging, ini sayur kici, ini ada buah, apel. Nah, mari kita cobain. Dengan sendok, garpu dan pisau. Kenapa saya nggak dikasih sendok? Right. Mari kita coba. Oke guys, Bismillahirrahmanirrahim. Makan malam di Chemtrans Oceanic. Semoga halal. Ini adalah daging. Apa sih namanya? Semur. Daging semur. Kita coba ini. Sayur gizi, nggak jelas. Rasanya agak-agak manis, seger, enak. Ini ada selada, ada di tipis-tipis. Nice. Semurnya mantap. Wah, ternyata di bawah nasi masih ada semur. Jadi berhubung COVID, kapal ini menerapkan protokol yang menurut saya dia masih kurang percaya dengan orang-orang Indonesia. Dia mencoba mengisolasi orang-orang selain orang kapal yang datang seketat-ketatnya. Terbukti tiap-tiap orang selain kru kapal untuk makanan ataupun minuman kebutuhan lainnya mereka akan menghantarkan ke dalam kapal, ke dalam kamar. Anggap aja kita tidur di hotel. Menurut saya wajar-wajar aja, karena di dalam sebuah kapal adalah merupakan
sebuah bangsa di mana bendera kapal itu ditegakkan, dan peraturan kapal itu juga ditegakkan berdasarkan bendera dari kapal tersebut. Tapi tetap jangan lupa kalau kapal tersebut berada pada wilayah perairan Indonesia. Jadi peraturan dibikin sewajar-wajarnya dan saling menghormati dengan tuan rumah. Dagingnya teksturnya lembut, semurnya enak, berkuah, manisnya ada, asinnya ada, gurihnya pun ada. Ini kopi kebetulan dari Filipina, dan saya yakin sebenarnya tekstur makanan orang Filipina bukan seperti ini. Saya yakin dia pernah bergabung dengan kru-kru kapal Indonesia, makanya dia merelakan waktunya, keringatnya, usahanya untuk membuatkan semur daging ini. Untuk tekstur rasa masakan Filipina rata-rata asam ya, karena mereka dominan menggunakan vinegar atau cuka. Mereka suka sekali yang asam-asam. Enak kok, enak, asli enak, pinter. Tadi sempat ketemu dengan kokinya juga. Orangnya postur tinggi besar, pakai garpu, face Cina Filipina. Saya yakin sudah sangat berpengalaman bekerja di atas kapal, kumpul dengan beberapa bangsa, dan otomatis dia akan mempelajari masakan dari beberapa bangsa. Nice, perfectly nice. Oke, selamat pagi. Kita dapat menu breakfast, makan pagi di atas kapal Chemtrans Oceanic. Yuk, kita buka lagi jatah makan sarapan pagi kita. Sepertinya di situ ada roti, ada telur, terus ada sosis. Yuk, mari kita buka. Nah, ada telurnya, lapis 3 tanpa ada isi. Rotinya maksud saya, roti lapis 3, terus telur dadar dan sosis sapi.
Insya Allah halal. Yuk kita cicipin. Oke guys, di sini ada telur, roti dan sosis. Agak susah makannya. Sebenarnya harusnya ditaruh di atas meja dan ini dengan saat Bismillahirrahmanirrahim. American breakfast. Seingat saya untuk sosis yang benar-benar sosis biasanya bentuknya besar-besar, daging sapinya benar-benar terasa. Ini saya yakin kualitasnya bagus. Mungkin kalau ada butter ataupun mentega, rasanya akan sangat lebih gurih dan creamy. It's really nice, really nice. Sisa satu lapis lagi. Hampir kandas.
Oke. Nah, ini adalah makan siang jatah Raskin. Jatah makan siang. Nah, buka. Sepertinya di situ ada potato, ada apa jenis brokoli, ada jagung, ada daging. Semoga halal. Bismillahirrahmanirrahim, kita buka. Nah, baunya sedap. Oke, kita coba untuk mencicipinya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ada jagung, ada daging sapi yang dibalut dengan bawang bombay dan kentang. Semoga matanya nggak biru ya. Very nice. Jagungnya masih cukup muda, jadi manis-manisnya empuk. Cobain dagingnya ya, daging dinosaurus. Bumbu, antara bumbu asin, juicy. Dari rasa sapi sendiri dia nggak hilang. Kadang-kadang ada yang masak karena dia merasa pengen enak, dikasih bumbu yang melebihi, dan akhirnya juiciness ataupun rasa sapinya sendiri terkalahkan oleh bumbunya. Ini pas sekali, rasa sapinya masih ada. Best. This special is best. Mungkin kalau ada saus sambal, it will be numero uno. It's really nice. Perfect. Jagungnya kandas.
dengan ketebalan kurang lebih 7-8 cm hanya diputus. Saking empuknya ya, dan dia teksturnya tidak terlalu matang. Gak sembarangan ini yang masaknya. Nice. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita cobain apel Fuji. Freshness is there, the sweet is there,